Despues di varios aña di trabou grandi andando, awor nos Caya Grandi, manera nos a menciona, ta conta cu renobacion total, caminda cu ta treciendo un bida nobo den centro di ciudad. Hecho cu anochi nos a introduci tambe e programa pa nos por tin shopping night cu ambiente positivo, sigur lo contribui tambe na renobacion y revivencia di Caya Grandi. Un agradecimento tambe na nos colega minister di Infrastructura, Benny Sevinger, cu a traha hopi duro pa awe e caya ta manera cu nos idea di nos vision, parti di renobacion completo di centro di ciudad. Na nos minister di Turismo, cu mescos cu na San Nicolas a introduci un biaha pa siman e programa di Carubbian, of nos tin fiesta den Caya Grandi un biaha pa siman den Caya Grandi, sigur lo contribui tambe hunto cu ATA. E renobacion tambe ta continua. Nos tin un momento hopi special den dia di Pasco. Nos a para un par di proyecto di caya na banda di Caya Grandi pa no stroba e benta di Caya Grandi, pero asina cu e periodo aki di dia di fiesta pasa, nos lo cuminsa cu e renobacion di caya cu ta guia pa Caya Grandi y lo tin un proyecto grandi tambe pa Wilhelminastraat. Tambe dos tram mas y tambe tin hopi permiso pa plaza nan y cafe nan wordo estableci, cu tambe yuda engrandece e ambiente. E renobacion di Caya Grandi y interes pa habri tienda nobo, sigur no ta bay facil, pero un cos ta sigur, ta bayendo den bon direccion. El a tarda nos un poco pa convence comerciantenan cu women business, cu gobierno ta serio den esaki. E cuestion ta grandi y asina mes e desconfiansa ta grandi pa cu gobierno. Si bo sinti caya ta hopi neglisha pa hopi tempo y esey a cuminsa pick up, e no ta move mucho lihe, pero bo ta weta hende cuminsa interes cuminsa crece, interes cuminsa crece, negoshi cuminsa show interes, nos cuminsa yega un momento cu nos cuminsa sea renova nan negoshi nan, nan gebouw nan, pero contract ta den caminda, tin famia cu no ta interesa, pero nan kier bende, prijs ta cuminsa subi, anto no ta move mucho lihe cu nos ta kier, pero obviamente ta moviendo. E lunanan nos dilanti ta mustra hopi prometedor, mirando cu mas y mas tienda ta habriendo y asina halando mas atencion pa comerciantenan inverti den centro di ciudad.